Uy, ay, ay. Maupay nga gab-i. Magandang gabi. Good evening. Ribtog. Masantos. Yalabi. Sangkay, usa ka ba hadto nga nahiabo ta mga kinadaan nga pamatasan, sugad hit pangungudos kon alas 6 na hiton gab-i? Usa la ini nga akon baga nahimat-an hadton batan-on pa nga kada paglilingganay han pagpingan hini nga dako naton nga simbahan, ha oras hini nga takna, kon mahibatian, haros tanan naunong ngan naatubang ha simbahan, maha iyo balay ka man o ha gawas ug labi na ha plasa. Kon nagaano man, naundang kadali, maatubang ha simbahan, mangungudos. Ngan ha ikatulo nga pagripiki han lingganay, mangungudos utro, ngan padayon na liwat an mga kada tagsa binubuhat. Gud man ha pagkayana, naobserbaran ko nga didi ha aton plasa, waray ko na may nahibabatian nga lingganay ha simbahan pagtamak han alas 6. Siguro tungod nga dara't kadamo na gud man it aringasa, sugad hiton mga sarakyan, turunggon o kon ano-ano pa, kumpara hadto nga diri pa gud damo an aton baga nahimbabatian nga mga makakaliga ha oras paglilingganay. Sumala kan Padre Concon, an kura paroko han aton dako nga simbahan, han amon baga pagkahimangraw, siring niya, tikang han iya paghinganhi, waray na kuno ini, kundi an kada alas 8 na la han gab-i naripiki. Dugang pa niya, ini nga mga lingganay in mga araydon na ug kahinanglan i-restore ha oras matima ini nga nagpapadayon nga paghingayad nga kampanaryo. Dara gud man nga an rason hini, ruba na iton mga buyong-buyong hini nga mga lingganay. Sinmaka ako ha kampanaryo para pangin-anoon ini nga mga lingganay. Nakita ko gud man nga pipira na la iton mga lingganay nga baga nagagamitan. Dara gud man nga it iba hini gimol, gutak, ug diri na matunog sugad hadton kamalapirit ha oras nga ini in binabagtingan. Maano pa man, ini nga akon yana himangrawon, in diri karuyag sigod nga aghaton ug parehoson ta han una. Magkaiba-iba man iton aton pamatasan ug nahiaraan nga buruhaton, diri't karuyag sidngon nga ako in relihiyoso nga tawo, kay bisan pa ko kada adlaw magsinimbahon, pero iton akon gawi, pamulong, panhunahuna, in maraot ug makasasala, waray hini gamit ha oras in kita na in paghukman. Kumpara ha iyo, diri man tigsimba ug nangangadi, gud man mga baraan nga tawo. Ha kada ko pagpapasakay ug ha oras liwat nga ginsusundo ko ini nga akon anak, diri ko pwede nga malikyan nga umagi anay ha simbahan para buhaton ini nga Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary. Upod na iton dida iton para mangaro hin kapasayloan, magpasalamat kay bisan ako sugad mayukbo ug magpapadayon ako pangaro hin pasaylo ha akon mga nabuhatan hin mga karautan ug kangaralsan. Diri ko man hira maatubang ha personal, ipapaagi ko in ha iya, kay waray ko gud kapas para paghukman inin nga akon mga igkasi. Ikaw sangkay, ano an imo nahimat-an? Ano an imo nahiagian ug nababatasan nga hasta yana imo la gihapon nabubuhat? Gud man, unta, nakaghatag ako yana ha iyo hin pagliaw o paglibang. Again, this has been your friend from another stars. Ini an iyo la gihapon magpapabilin nga iyo ubos nga sangkay, Sangkay Tonyo! Good night. Sweet dreams. Mamwa. Chup chup. Agi ang tintolo.